Oh, no, aduh. Exam jodel ke hem dam ingtung ma dam ingtungte? Dam ingtung kali. Hem chingtung ma chingtungte? Chingtungte. Oi. Exam jodel ma juje? Jodel. Mei ma henui. Pass ma pass pe? So non abang ke la do-an ta pu ri pen marinate kori na. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlogs. So pini vlogs kapangcheng ahut ke jo arve ta jangset jo. Lasi non abang ke serso school chuti lo, amatsi serso aphan school kangthum dunji pu. Pini ke last class lo, kadokave ta, osomar atum anta, la kethe atum an ke chuti thailo. Non serso dolang, laphan lasi non kangthum dunji pu. Arve jang-o amatsi neli abang scooty ponpedetlo, aphu aphansi kehang pon. Amatsi non abang ke dam rinti po pulo, Sardhun ta chuti lo, amatsi nangdun un-e pi lo hedi Sardhun aphanta. Actually latum porikha saide hedi, exam do saide, seta exam abang jutlaplo, exam jut pen ma vacation han hedi, bondho piphitlo. Amatsi non abang ke Sardhun anta nangdun un-e, Sardhun atum a school pi lo hedi, lasi kehang ponlo. Lapen arve ta kejang jo, mane jangsir aja hedi, lason ajat arve ta. So non abang ke ingthum damlang ho. Mane arve ta the-o ta kali hedi, jangsir aja hedi, jo lasonlo. Anke scooty pen le dam ta jumlun po mati di, amatsi scooty abang vanvedetlo, la car pensi vang nangkoklo jo. Lapen anuttin ta car si chevan-etlo. The arve kejang pinak mati. So non finally chuti lo, latum abang ke la jo, ekdom aning karong lo, are study nangnelo ta ho, lo porhi nangnelo ta ho, school dam nangnelo ta aning cheparong hedi langtha. Kom ke hedi vlog lo. Hello everyone, non abang ke an kangsam apor lo jo. Ma pada pen ke neli video shoot kori apor vedetlo hedi. Lapen non abang ke an kangsam apor lo. Lapen neli ingthan bol mati di, je holiday pi lo osomar atum aphan, summer vacation aphan hedi. Amatsi pini abang ke sabse special hedi, ha nelitum athe lo than nangnelo mati di pini abang ke. So lasi serso aphan lo kethan the ani lo pini ke, lasi pini neli nongve abang ke neli si han tum po pulo, ok ahan lapen ok abang ke pi-ok lo chini ma, nangliphan nangpaklang pon-ik po de. So lasi hodai ta isivet ahan lo hedi ketun tun ke, bonseta nangliphan nangche-share pon-ik po pi lo hedi, koson a-style si tunji ma. So lason ok ke chover ke nangne, chover ke nangne hedi lahai ok ke, mantuni pensi chocho nangji. Lahai chothover ong ta lahan, lahai ke side effect detji hedi iliphan, hoi pressure doji, hoi kaprek dokok thek le, amatsi hodai chover ke nangne, kaike ke chover ke nangne. La mantuni pen hedi ba program do jo lason le chocho ta chok, lasi non abang ke neli han abang tun nangpo pulo, nangphan nangpaklang pon-ik po de kopi ok kevan ma hedi. Non abang ke ok abang marinate kori alap le di. Kaike le ne ok tun ta ne marinate kori le lapen pini abang ke marinate kori po pulo. Ladak do harsun hanso tok-etlo, anke dak dalchini bidunlo. Anke ladak hedi bi-ok lo ke main kopilo pidun ne, gunmoris, gunmoris pidun nangji. Si lake gunmoris lo jo, lasi labang ke dak tokdetpo. Anke non abang ke ok along le ingti tharmit mosola kopi pima pi hedi, lahai le pina, tokdetlo sina. So non abang ke la ok along le pi pima kejok jeseng an hedi joklo na. Kecheng si pidun nang ladak ingti. Ok do hedi pua si bak si do chotpo. Adha kg hedi. Si do chotpo adha kg hedi dia. Ingti pi-etlo, anke ako pidun thupo tharmit. Ingti tharmit. And biri kedo. And garam masala. Lapen doi le dote doi le pidun ta chok di, nelitum doi abang avelo. Doi ke an cho-e mati di ilitum ke. La hem along pipi mat along lahai si pidun chok iti, ke lake jeera do. Anke dolang ko non meat masala ke pidun ne dolang ho. Okay, meat masala lo. Lapen la harsun lahai ta nonsi pidun-etpo pi lo hedi. Bok bok la ta thedi acho. Khoda ko. La harsun ke-erlo, la pu rop rop nang pidunji aphan. Actually la ta hedi grind kori-et le pidun ta chok. Actually la grind kori-et le pidun ta chok, grind le kori-et lo plong hedi, asapso gravy abang heduk ta. So non abang ke grinder abang korirelo, lapu iri pen tumni si pidunpo pi lo hedi. Son he not ina, la kaprek a-style lo de labang ke. Ata dak pidun de nang ho. Yo. Dak lo, ke dak pidunji dolang. Harsun kelok pen. So, harsun ding nang lo. Labang ke mosola, harsun kelok, hanso, gulmoris, dalchini, long, elaichi, lahai lo. Dothulang, anke lake bokbok, lapuson tum ni nang ho. Ata lo, mix lo. Terus na lahai mosola bi anu mai. So, non abang ke la do-an ta pu iri pen marinate kori nang ho. Jo. Lapen mosola dorde lang, mosola ko mo pithuji plong the di mo, ko kitum si pi ko tu po di. So lalo jo, non holiday kelong ko di, somar than lo than nang lo anu te nang lo chelang le mati di, laso ahut si, bi-ok bai chudun po pulo. So non abang ke la tanglo mati di, malomso aphan di, 5-10 minute aphan lapu dhakon pen dik cheng nang ho. Cholong ke. Finally, non abang ke 5-10 minute do-el he. Lasi non abang ke kitum ponpo pulo. Si kechengsi abang ke piji jangthu keme. Jangthu keme ta arse ma jangthu de. Nanglitum arse ma jangthu choche pulo chota me. Lake pok lahai kang-i-e. Mane mesen biang le ani mang hong ave. Masi nelitum lasi use ver. Jangthu le do-e yo kipi. Lapen bi-ok ahan kitum ke hedi, mosola do nangji. To o na nang ne, mane mosola do nang, mosola do se ave pulote angnim dokok hedi chuno si ti. Masi nelitum mosola pi-o bi-ok ahan nong abang ke. Belek ahan nong abang la-an mosola pipe hedi pi-o kalang dang kangmoi lason si cholo. Lapen bi-ok ahan ahut pen tun longte labang ke mosola abang ke jun nangkoklo. So non abang ke la marinate kori oklo jo. Lasi non abang ke si tun ponpo pulo. So start nang te. Si non abang ke di la gas la abang he jolo, whistle kamari ko abang di alom solution cook si nang, amena ok alang pather nang, ladak pen ajangthu nang pachon nang, la-an isi, lang bai dungdunji di, non padun nang. Di, non abang ke yo, la. Ingthat ba lagi yo, klok lagi rek lagi, ingthat yo. Aduh, exam jodel ke hem dam ingtung ma dam ingtung te? Dam ingtung di. So latum hem kedamji aphan lo kachikrin lok lo. Apai apai lo na padam he di. So hala pe do ke nangtum mathari je kopi pusi perak sarva pudi mane arve kejang lok ma di di anke amatsi, hong ke pe te jam long dalo anke lahai along si te lo adim do di adim do aling lo di ke te. Ama, ani ke hem dam su. Aya. Dizzy puma bi, dizzy. Non abang ke ok ahan abang ke tunbom hedi, non abang phang ok ong lo amatsi fan room si dolo, lapen neli thu ko oily theklong ko ya. Bai bedel hedi. So labang ke padun nang, non abang ke ok ahan abang tunbom lo, lapen hala hem do osomar atum ta, non exam jut thai lo mati, pen holiday pi-et lo, amatsi, latum abang ta hedi. Apai apai lo hem dam lo. Mane korte te mati latum banghini sardun pen rupjili ya. Ke banghini dam rup rup lo hedi hem ta hem arleng lo ko. Amatsi, inut inut le dampo pi-et lo. First ateng abang dampo. Ako second abang ke, hala hala ke thon dun ahut abang ke ako inut abang ako dun thupo jolo majal hedi. Lasi lo. Hem dam atum ong ong hem pon pe pinar ding ulo mati di. Ekdom kachiru po mak po. Kachiru lo ba di ho. Chiru re. Non abang ke han abang lang pon thu nang ho. Sitting hoi lo jo. Ok, mosola color dolo. Ami hedi abang pabi hoi si tun pon hedi. Alang dung nang lang dung de pulote bi-ok abang menme de pu mati di. La jangthu lang-ik tha. Non abang ke ladak malomso lapu pado nang, ajangthu pachon si nang, anke hala lang abang dun-unpo. Pen bi-ok aphan kedun hedi, ko-an ma kangvoi la-an chomeji. So, neliphan ke lason ke hedi, nanglitum abang koson ela abang chinidetlo, neli kedun tun ke lasonlo. Pen chomesen pupulo, hem asor atum ta nangkero hedi. Color me-ulo bonsita dak phone along abang neli color abang nangne pithekthedetlo jo. Non abang ke lang abang dun nangpo. Lang bai la-an choklo, anke la inoi a-color mena mena vanglo ke. Abang ke, oh, abang ke alang dun-en hedi, lapen la alang dun-enlo. Anke malomso pado nang, sari bar, pas bar, ba whistle pamari nang hedi, anke kinunlo. So, latum ke jui pilo ni paklang-ikpo de. Kali, hem chingtung ma chingtungte? Chingtungte. Oi. Exam jutdetlo ma jutje? Jutdetlo. Mei ma henui? Pass ma passpe? Pass un. Pass un didi. Na hem chingtungte. Nanglo lapu group than dolang ni arjum lang. Po la te phone chingkilo jo. Ai, Risina. Hem chingtung ma chingtungte? Ha? Chingtungte. Lupik le dio nangtum hem ke. Shillong akedai lo di. Shillong akedai lo nangtum hem ke. Lapen ning paklang pon-ik po hana color abang jo. Lang mepiklo di. Okay. Dry tho chunu asap gravy hoi si ke selam pon ma jadi. Neli kangvoi pen paklang pon-ik po. Malo. Ithar entha. Pi ok lo. Pupe. Jo lake ok ke, ke lake gravy lo jo. Kena ok abang hedi areng mesi tun mati di ma ekdom chubit chubit. Areng lumle jan hedi, adho areng lumle mati di, so non abang areng lumle pensi hanve abang ke that hedi. So, abang han abang ke, mene lo non abang ke, ansi churi ti lo. Bye. So, pini abang ke holiday party lo jo. Anuttin ta exam juthailo, lapen holiday ta pi-etlo, amatsi asapso party chonangpo lo lasi party kecho-iklo.